Tak jakiś po prostu, że coś... Ty jesteś Cześć, Dziubaski. Nie, być ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Cześć, Dziubaski. Mamy dla was specjalne życzenia świąteczne. Czekaj, stop, to działa? Żebyście byli zdrowi i szczęśliwi. I dbali o siebie. Stop. Co? No od początku właśnie. Jeszcze raz, uwaga. Czekaj, będziesz gotowy? Tak, dobra, to już wiem. No. Cześć, Dziubaski. Nie, stop. Dlaczego? Stop. Nie mogę tak powiedzieć? Ho, zawsze ho, tak ho. Mówię. Ach, ho, ho. Dobra. Uwaga, gotowy? Tak. Ho, ho, ho! Cześć, Dziubaski. Z okazji zbliżających się bardzo szybko świąt i nowego roku chcemy wam życzyć wszystkiego dobrego, żebyście dbali o siebie, bo to jest chyba najważniejsze, co możecie dla siebie zrobić i żebyście byli bardzo, bardzo zdrowi. Tak, ale ja bym się na tym zdrowiu skupił. Słuchajcie, życzę wam zdrowia, ale nie takiego oklepanego typu nic mnie nie boli, nie mam depresji i jednocześnie nie mam nowotworu, tudzież udar jeszcze daleko ode mnie. Nie takiego zdrowia, takiego, wiecie, na prawdziwego zdrowia, żeby wasza skala od tego przyszłego roku zwiększyła się diametralnie, żebyście rzeczywiście czuli się cudownie i byli szczęśliwi, bo rzeczywiście jak to zdrowie jest, to tak naprawdę inne problemy, nie ma innych problemów. Jakby możemy rozwiązać je, ponieważ mamy takie możliwości adaptacyjne, więc takich tak. możliwości wam życzymy całą masę, żebyście wy się czuli świetnie, przez co wasi pacjenci będą czuli się jeszcze lepiej i wszyscy dookoła będą się czuli po prostu dobrze. I troszeczkę więcej takiego zdrowego egoizmu. To tak. było super. Także jako, że zbliżają się święta, to możecie zacząć dbać o to zdrowie już teraz, czyli dbajcie i o swój układ mięśniowo-szkieletowy, czyli na spacer można pójść, o wątrobę zadbajcie, bo to w święta zawsze z tym jest ciężko. Zadbajcie o dobre, zdrowe relacje. Lepiej mieć spokojne sumienie niż czyste okna. I... Tak. Mało smartfona, może mniej internetu. Mniej internetu, więcej miłości. Na każdym poziomie więcej miłości. Na każdym poziomie. Tak. Tak. No tak. Super. Więc jeszcze raz wszystkiego najlepszego i zdrowych świąt, nowego roku. Lepszego roku niż ten, który był teraz. A on już był niezły.